Jodono lamsogo haino hai te kasha katal blogo haino hai tini tisa norok bai malanya phaipika hangai norok to saimano ani blogo norok songmani cooking video no bisi bangwan blogo tor mamu songlaimani chalaimani recipes rong nang no bisi share khayo ganga haidi tini bonong no ang hai kabangma recipes no share khainai gangai mokhai to Durga Puja ni timing ni do gangai obo Durga Puja fru dogane laina hanai nai seng berailaimani ta dogano tam ornani hinai nai mani pailai go mani makhateng roga korok pailai nai songlanya bagi reading laijak gangkai komokhai mangsho bo phalnai gangkai mangsho kisa songnai ge tei bad baki kai mosdeng khainai ta nge mosdeng khaina bagi jugali lai ko mosdeng salami tonglayo hakakai mosdeng phalnai gangai tei mosdeng logi to hago awang bangai bo slamnai kai mosdeng bai mangso mosdeng bai awang bangai ke thoksu ge diba gangai aboni bagai mangso mosdeng bai awang bangai phalna hina ready khai tonglaimani ko jugali lai norok naini mani tongkhana wahan mosdeng salami tonglaimani gangai ko awang bangai bo phalna bagai ko kisa klek khai nai swnamlykha gangai mokhang chana bagai nai namanita ngeko nai di mangso busuk tha sung tonga thoya thok tonga da mokha songjak to do mokha mosdeng ya nge mo gangai egrol khaina bagai ruti salami na lakha kabangma khai nai gangai chowmin bo kisa phalaina ka chowmin bo roya ko ready khai toni rikha gangai hi mo gangai mangso mui songoi toni rikha ro 4 kg srok tongo ta guys sari kangka no berena bagai mama bayang bos thanglai kya kisa dogan no stall logo nai lege na hani nai henga ga mo khai ang video khane hani khaime ya haino photo bujang na hani chage return ma se I live foods photo bo ya video se khai tongpu henge ko mama na kisa no snacks rok sari ton mani kai chalai akolai sengtabo berailainai kisa sa gangai norok choy sak nai tong di do mama mama yang nasi lama mama oi gai mama oh gai non pare nada iko mokha stall thepaka ngam kya awang bangai kabangma tu mani no ordek no phali khirba kya ngam ke egg roll katai sauce rok yang ke tokti peti rok akorok toni reba kya ta ready khai ngai ko mangso bo ordek no phaljaka gangai iko tongo mangso mosdeng gangai orok tongo biryani chini borok ni saibano bongni borok sete bo awang bangai bai mosdeng ke cover sai tong bai ke skai thokjaka borok skai thokjaka puila ke baksa ka sana na yang dongti o mane ta mama bomti rokhai awang bangai no ta kal jokhon sai na kha kaske tasty nang jaka ska thoka khorok sa no 2-3 marok pai chakha moka hai ge ko bakhai chinjang ni puja pendel ikoro jaga kasano ga kai koro kisa haino bere kha guri kha nge nai lekha ta ngai dogan bodu te nge ba nge ko norok nai tongdi sang kisa berailaimani chinyang ni puja pendel lok baka hai norok nai tongdi to gangai ko aing ni phaikan ge no mai to chali ang roti kisa chawi nai ge gulab jamun kisa chawan ne mangso roti chawi thusina hani nai nai khata gangai choy sak ani blog no nai tongma bagai norok no hambai haino hai te shak katal blog ko malai lai nai like share comments khaina ke bata blog di hamba